Þetta er Ali. Hann er 9 ára og býr í Síerra Leóne í Vestur-Afríku. Ali er einn af fjölmörgum börnum í landinu sem þurfa að vinna erfiðisvinnu allan daginn til að sjá fjölskyldu sinni farborða. So most of the children are staying within deprived households. They complement the household income by doing some tasks such as breaking of stones, which benefit the construction industry, which is ongoing within this area. Flestir dagar Ali eru eins. Hann fer á fætur við sólaruppbrás og gerir sig til fyrir daginn. Hann nær í stóra grjóthnullunga, ber þá niður á vinnusvæðið og brýtur þá niður með hamri. Ali vinnur með mömmu sinni og þau þéna 80 krónur á dag fyrir að selja verksmiðjunum í kring smásteinana. Heilar 80 krónur. Þetta ekki bara erfið, heldur einnig hættuleg vinna. Börnin slasa sig á höndum og fótum, meiðast í baki og eiga ávallt á hættu að fá steinflísar í augun og missa sjónina. Þegar við hittum Ali, var hann þreyttur og fámáll, skiljanlega. Hann þarf að vinna fullorðinsvinnu, oft á tóman maga. So I need to get sugar, and I might get small thing, and go buy rest, and buy paper, and buy maggi, you can't do that. So I'm doing okay, as one of us, the people who do it small, it's not weak, because they do not cook. Only tower books, though, I get angry. Pastor, I could go down to my party there. I wish it on the way mama cook. I put for me small as I eat, and then I can't push back. Líkamlega erfið vinna ógnar heilsu barna og framtíð. En fjölskyldur sem búa við mikla fátækt hafa oft ekki önnur úrræði. Ali ekki einstæmi. Í hverjum dal og fætur öðrum heyrast högginn frá grjótnámunum, þar sem börn munda hamarinn. Þarna verið að ræna börn barnæsku sinni og rétti sínum til menntunar. Í Síerra Leóne og heim allan vinnur UNICEF gegn barnaþrælkun sem því miður hefur aukist til muna í heimsfaraldrinum. Enginn á að þurfa að vinna við þessar erfiðu aðstæður til að lifa af. Þá sérstaklega ekki börn.